Pali malos ambiri amene timachita experience moyo mwathu. It could be the loss of a job, the loss of property, kapena the loss of a loved one. Anzathu ascience adaita kafukufuku ndikupeza kuti pa zonse zimene munthu amataya moyo uno, chopweteka kwambiri is the loss of a spouse. Imene adayika pa 97% kuti machita impact kwambiri moyo wa munthu. Ena ife we lost our spouses. Mwina takhala mbanja 5 years, 10 years, 15 years, ngakhale 40 years. But this evening I would like to remind you zimene zidanchitikira mtsikana wina, story imene mukuidziwa kuli Lilongwe. Anakwatitsa ukwati wawo ndikuita zonse zimene zimachitikira mucha madyerero zonse. Anakagona ku Capital Hotel kuli Lilongwe. Adatengana ndi mwamuna wace kupita mphepete mwa madzi. Mwatsoka mwamuna adagwera m'madzi mudamu swimming pool. Oyang'anira swimming pool panalibe kuti akadathandiza kupulumutsa mwamunayo. Mwamunayo adamwalira. Within 24 hours from celebration to mourning, within 24 hours from a wife to a widow. Posachedwa pa 9 maliro abambo wina amene madzulo atatha kudya chakudya chawo akonena wireless akanema, mayi adatsazika kuti ndikutsogola ndikagona. Bambo anena kuti ndikubwera ndifuna ndingonera pang'ono program imene ili pa TV. Ndi mayi anapita kukagona. Mayi akudzidzimuka pakati pa usiku akudabwa kuti nzake palibe. Kupita pa sitting room akampeza mwamuna wake ali pa mpando koma wamwalira. Moyo uno uli ndi mafunso ambiri amene anthu tikuyenda nawo tili nawo amene tikadakhala kuti Mulungu timamuona ndi maso atakhala apa ndene kukhala pansi ndikumuzungulira ndikumfunsa. Yobu chapter 33 verse 13 Bible likuti mutsutsana ndiye chifukwa ninji, pakuti pa zache zonse saulula chifukwa. Advent Hope Ministries imene amalinganiza chilinganizo ichi kunali kuti akudzayimba nyimbo zopereka chiyembekezo kwa ife tonse amene tadutsa mu nthawi zowawitsa za moyo wathu kupyolera mu imfa. Adamukhale maganizo kuti akudzayimba kudzalimbikitsa. Pa 13 August chaka chomwechi timayika m'manda a founding member of this group, Madalitso Senechi. I was there kunchewo tili mnyumba kuti tsopano maliro akwena kuti atuluke panji. Ndidamuona widow mkazi wa Madalitso Senechi, Mavis, ndi anabwera kudzagwada mphepete mwa casket imene munagona mali. Ali ndi mwana wake mtsika, kamwana kakang'ono. Sindimamva kuti amayankhula chani, koma zimaoneka kuti akumfotokozera chimene chachitikacho kuti mwina mwanayo amvetsetse. I could tell kuti mwana was fairly amalephera kuti amvetsetse kuti chimene chachitika ndi chani. I could not fail but to shed tears. Kulephera kumvetsa kuti why a little girl at this age should be exposed to such trauma at such a tender age. Amalanga moyo wa munthu ukadamatera pa dzenje la manda, moyo uno ukadakhala wopanda chiyembekezo. Koma ndikulimba mtima madzulo ano ufuna kuyempha nanu kunena kuti there is hope after loss. If it were not for the promises of Christ, ndiye kuti moyo wa munthu unalibe chiyembekezo china chilichonse. Koma for the promises that Christ made, amene ali definite ndipo ndiwoona, chifukwa ndikukozomaka pakuti there is hope after loss. Mwina moyo uno sungatipatse chiyembekezo chimene chocho.
koma chiyembekezo chilipo. Chivumbulutso chapter 21 kuyambira verse 1 Bible ukufotokoza ndidaona ndipo ndaona mwamba mwatsopano ndi dziko latsopano, pakuti mwamba moyamba ndi dziko loyamba zidachoka ndipo kulibenso nyanja. Ndipo ndaona mzinda woyera Yerusalemu watsopano uli kutsika kumwamba kwa Mulungu, wokonzeka ngati mkwatibwi okometsedwa mwamuna wake. Verse 3 ndipo ndinamva mawu akulu ochoka ku mpando wachifumu likunena, taonani chihema cha Mulungu chili mwa ndipo adzakhalisa nawo, ndiwo adzakhala anthu ake, ndi Mulungu yekha adzakhalisa nawo Mulungu wawo. Verse 4 ndipo adzawapukutira misozi yonse kuichotsa pamaso pawo, ndipo sipadzakhalanso imfa, ndipo sipadzakhalanso maliro kapena kulira kapena chowawitsa, zoyambazo zapita. Verse 5 ndipo yokha pa mpando wachifumu ananena, taona ndichita zonse zikhale zatsopano, ndipo anati talemba, pakuti mawu awa aliwona ndi wokhulupirika. Haleluya. Amene ndi mapromises amene kuna kuti tigwire. Mawu awa ngoona. Okondedwa, tsiku lina misozi yathu idzapukutira. Tsiku lina mafunso athu adzayankidwa. Ndimamva kupweteka moyo mwanga kwambiri. Ngati pali imfa imene mayona kuti yozunza moyo uno, ndi imfa imene maona mwana wang'ono atanyamulitsidwa nkhata ndi ukayala pa manda amakolo ake. Ndeni mafunsa why? Pasimpo katumene. Mafunso onse tsiku lina adzayankidwa. Koma chiyembekezo chathu mdandaulireni chikhale mwa Yesu. Chifukwa chiyembekezo chathu chikhala mwa Yesu, there is no hope after this loss. It will be another loss now of our life. There is hope after loss. Yesu adalonjeza, Mulungu alilonjeza adzapukuta misozi yathu. Ngati Bible linena kuti adzapukuta misozi, zikutanthauza kuti moyo huu walero ndi moyo wolira, utidzirira. Zifika pena ponena kuti mmene maliro achitikira, kunena kuti awasunganikaye m'nyumbamo tiyike kayawa, chifukwa maliro azipezeka kuti onse akuyenera kuti achitika mwina ndi apabanja akukhudza nonsenu kuti tiyime kaye tiyike izi tipange izi. Kumene tikulowera tikudusa nthawi yovuta kwambiri. Wani mafuna ndikulimbikitseni okondedwa, there is hope after loss. Tsiku lina banda kucha wina Yesu akadzabwera, titalowa m'manda mwathu okhulupirika, titafa ndi Yesu, titafa mwa Ambuye, ngati adzatipeze amoyo tidzakhala tikudikira Iyeyo. Tsiku lina misozi yathu idzapukutidwa. Tsiku lina tidzayankhidwa mafunso athu, zinachitika bwanji, zinatani, ndi adzatifotokoza, mwana wanga zinali motere. Koma lero tigwire mawu akuti mutsutsana ndiye chifukwa ninji, pakuti pazache zonse saulula chifukwa. Mulungu atilimbikitse. Ndikudziwa tikudusa mu nthawi zovuta zosiyanasiyana moyo mwathu, koma chiyembekezo chathu chikhale mwa Yesu wathu, chitonthozo chathu chikhale mwa Iyeyo. Misozi yathu imene ikugwa tidziwe kunena kuti Mulungu samatisiya atokha. Masalimo 56 verse 8 Bible ifotokoza kuti misozi yathu imalembedwa m'buku lake, kutanthauza kuti palibe msozi umene umagwa umene Mulungu sauona. Msozi wina uliwonse umene wagwa kumwamba kumalemba ndi chifukwa chimene msoziwo wagwera. Kani mwana wamasiye akulira umasiye akuzunzika nawo, kumwamba kumalemba kuti msozi uwu ndiwoti mwanayo wataya makolo ake, akusowa kuti amugwire dzanja. Ngati Atate okondedwa wathu, Bible limalemba msozi uwu, kumwamba kumalemba msozi umenewo, ndipo kumwamba kumadziwa cholinga chimene msozi uwu wagwera. Ndipo Bible inena kuti misozi yonseyo simapita pachabe, kumwamba kumadziwa, ndipo tsiku lina tidzatonthozedwa. Chifukwa Bible likunena kuti Mulungu watikonzera kuti tikakhala ndi tchuthi cha zaka 1000 kumwamba, kumene tidzayiwala mavuto onse a dziko lapansi. Haleluya. Anthu amakondo, koma tikukamba za zaka 1000 kumene Mulungu afuna kukapukuta misozi yathu, kukatitonthoza pa mavuto amene tadutsa. Limbani mtima, Yesu akubwera posachedwa. Chiyembekezo chodala cha dziko lonse lapansi, chiyembekezo cha iwo amene akuzunzika ndi kansa, chiyembekezo cha iwo amene akuzunzika ndi matenda osiyanasiyana, chiyembekezo cha iwo amene akuzunzika ndi umasiye. It is a blessed hope, chiyembekezo cha dziko lonse lapansi. Haleluya. Mulungu atilimbikitse tonsefe. Mulungu akhale nafe mu nthawi zovuta zimene tikudutsa, atithandize kukhala okhazikika ogwira malonjezano amene Khristu adatisiyira. There is hope after loss.